Kæra hátíð. Nú verða veitt heiðursverðlaun landssambands hestamanna og til þess að afhenda hér heiðursverðlaunin þá ætla ég að biðja formann landssambandsins, Harald Þórarinsson og aðstoðar konur hans, heitu Karen og Önnu Lilju að koma hér í rólegheitum á meðan ég lýsi þessu. Heiðursverðlaun landssambands hestamanna hljóta í ár tveir af frumkvöðlum í störfum fyrir hreyfinguna. Báðir mörkuðir djúpspori því að efla umfjöllun hestinn og landssambandið og hestamannahreyfinguna og skrifa og starfa að félagsmálum. Þetta eru þeir Kári Arnórsson og Haraldur Sveinsson. Haraldur Sveinsson hafði stundað hestamennsku af miklum áhuga þegar hann hóf störf á Morgunblaðinu 1951, þar sem hann varð síðar stjórnarformaður og svo framkvæmdastjóri í tæp 30 ár. Hann beitti sig fyrir öflugri umfjöllum blaðsins hestamennsku og keppni alla sína tíð. Hann var stundum í léttum tóni nefndur hestaritstjóri blaðsins. Að umfjöllum Morgunblaðsins komum við sögu frá 1970 öflugir hestafréttamenn eins og Tryggvi Gunnarsson sem að nú er umboðsmaður Alþingis, Vignir Guðmundsson, Elín Pálmadóttir, Valdimar Kristinsson sem sinnti þessi 25 ár og Ásdís Haraldsdóttir, einmitt dóttir Haraldar. Fréttamenn Morgunblaðsins fylgdu hestamönnum víða land og erlendis langt árabil til að leita fanga og allan þannig tíma stóð Haraldur eins og glettur á bak við þessa hestaumfjöllun Morgunblaðsins og hann satt líka í stjórn landssambands hestamanna í 12 ár, hlaut gullmerki samtakanna, studdi með ráðum og dáð stofnun tímarits landssambandsins, hestin okkar, sem var löngum unnið að mestu leiti hjá Morgunblaðinu. Kári Arnórsson fékk líka gullmerki landssambandsins á síðum tíma. Hann satt í stjórn í 8 ár og var í 4 ár formaður landssambands hestamanna. Hann hefur líka hlotið gullmerki íþróttasambandsins fyrir störfi þá og hesta íþrótta. En Kári hefur komið víða við. Hóf hestamennsku á Húsavík, var einn af stofnendum hestamannafélagsins Grana, gekk í Gust og Pák þegar hann kom í bæinn og var meðal annars formaður reiðhallarinnar í Reykjavík og eitthvað sem nefnt að hans fjölbreyttu störfum. Hann hefur verið óhemju öflugur að skrifa hesta og hestamennsku. Skrifað árabil flest það sem framkom í hestinum okkar. Fjölmarga greinar í Eðfaxa, Hesta, Tíman, Dagtíman, Iceland Review og Iceland Horse. Og hann skrifaði kaflanum hrossarækt í þá stórglæsilegu bók Íslenski hesturinn sem flestir þetta hér. Og hann hefur settið í fjölmörgum ritnendu bóka og rita hestinn. Og frá 1984 þá hefur Kári ásamt Ingibjörg Ásgeirsdóttur konu sinni stundað hrossarækt í smáum stíl að vinda á sig í golfreppi og það hefur líka gengið vel. Eftirtækt að vera árangur þar en það eru komnir inn í 3 fyrstuveljarnar stóðhestar og nokkur reyndir keppnishestar. En við hyllum höfðingjana Kára Arnórsson og Harald Sveinsson. Ég kalla Kára hingað upp og í stað Haraldar sem ekki kemst til okkar nú kemur og það fyrir vel á því Ásdís Haraldsdóttir dóttir hans og tekur við heiðursverðlaunum hans. Ingibjörg Ásgeirsdóttir, kona hans. Verið velkomin á svið. Fáðu þér nú sopa Elsku besti vinn Þau eru gómsæt Og ekki 40% inn Já, ég sagði 40% Helmingi stendur en aftur Helmingi skuldri Ég segði skál Ekki mál Engin kvöð Þetta esja Ekkert sjuk Þau verður fullt Og svo ungröð
Fyrir ekki esju Esju, esju, esju Íslensk framlausla Nå, hvad er hæssig? Heyrðu, það kom maður til læknisum daginn. Læknirinn sagði við hann, heyrðu, þú á þrjá mínútur eftir ómur. Já, það alltaf búið mikið eitthvað vestfirðingar. Já, það sem þarf við ríkisnir. Og hvað býr þeim við gerum? Já, og svo að læri á Nú erum við henni. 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 Þorsteinsson, tilnefndur íþróttakappi ársins, heimsmeistari í samanlöðu fjórgangsgreinum og fékk silfur í slagsvörðarsöldi og Óskar og Þingnesi. Íslandsmeistarar í sömu grein. Hinrik Bragason, tilnefndur íþrótt og gæðingaknappi ársins, landsmótsmeistari og ómur frá fyrstum í aflöki gælinga, Íslandsmeistari í fjórgangi á Sigri frá Hólabaki og í úrslitum í bæði 12. og fjórgangi á HM. Jóhann Skúlason, tilnefndur íþróttaknappi, náði einstæðum árangri þegar hann var heimsmeistari í fimmta sinn í tölti á fjórða hefti sínum í þessu efni. Hann sigraði í Austurríkja flokka frá Fellskoti. Sigurður Sigurðarsson, tilnefndur gæðingaknappi ársins, sigraði glæsileg í B-flokki gæðing á landsmótinu á vindheimamelum á Kjarnokur og Kálvolti, þau eruð einnig önnur í tölti í Íslandsmótsins. Sigurður vann glæsilegan sigur í vor í meistaradeildin í hefsta íþróttum. Sigursteinn Sumarliðarsson, tilnefndur íþrótta og gæðingaknappi ársins, sigraði tjaldt í Íslandsmóts og landsmóts á öllum og netastöðum, átti stórkostnett landsmót, vann gull, silfur og brons, þriðji og öllu í B-flokki gæðinga og annar í A-flokki á Almi frá Skjálf. Já, það mátt að segja að hér gæti hver og einn og er þetta titil með miklum sóma vegna afreka ársins en knappi ársins er aðeins einn. Og knappi ársins 2011, hann vann einstætt afreka árinu þegar hann varð heimsmeistari í fimmta sinn í sömu greininni. Jóhann Skúlason!